Bak birisine ilk kez takılıyorsan bu asla yüzük olmamalıdır. Kafa karıştırır. Dileklik sadedir ama romantik değil. Küpe zaten olmaz, basit kaçar. Doğru takı mutlaka bir kolye. Bir gerdanlık veya kolye seçerken uzunluğunu doğru seçmemiz lazım. Kadının boynunda nerede durduğuna dikkat edeceğiz. Mesela 40 santim gerdanlık uzunluğu. Köpücük kemiğinin üstünde durur, yaka çizgisini belirler. 45 santim prenses uzunluğu. Yaka çizgisinin üstünde durur. 60 santim opera uzunluğu. Böyle elbise, bluz üstüne takılır. Bence Nehir'e prenses uzunluğu çok yakışacak. Çok pardon. Şu 45 santim uzunluğundaki kolyelerinize bakabilir miyiz? Tabii. Şimdi bu aralar böyle küçük objeli zarif altın kolyeler moda. Mesela bunun gibi. Şunu alabilir miyiz? Tabii. Çok zevkli bir seçim oldu. Gerçekten kadınların duygularından anlıyorsunuz. Şey, bunu boynunuza deneyebilir miyim? Yani zarif bir boynda nasıl duruyor görmek istiyorum. Tabii. Tam tahmin ettiğim gibi. Çok yakıştı. Teşekkür ederim. Bir kadının düşünceleriyle duyguları arasındaki sonsuz savaşta boyun tarafsız bölgedir. Bu yüzden bir kadının en huzurlu yeri boynudur. Sizin de çok zarif bir boynunuz var. Yani biz bu kolyeyi alıyoruz. Tabii. Oyun oynamayı bırak. Alıp çıkalım. Hediye paketi olacak. Tabii. Ne kadar borcumuz? 2269 TL. Ne kadar? 2269 TL. Gerçekten çok şanslısınız. Bu haftaya özel %20 indirim yaptık. Buyurun. Fiyatı seni bile etkiledi. Bir de Nehir'in ne hissedeceğini düşün. Şifre lütfen. Siz buralarda mı yaşıyorsunuz? Evet. Baraj inşaatında mühendisim. Aa, çok güzel. Eğer başka bir ürün almak isterseniz bana buradan ulaşabilirsiniz. Bu arada Mehtap ben. Memnun oldum Mehtap. Tarık ben de. Ben de. Girdim şifremi. Teşekkürler. O zaman ben hediye paketi yapıyorum. Şöyle kartınız. Buyurun. Teşekkürler. İyi günler. Mehtap Yavuz. Ne yapıyorsun ya? Niye yırtıyorsun? Buradan defolup gittiğinde ne yapıyorsan yap. Umurumda değil. Ama benim yakınımdayken insanların duygularıyla oynamana izin vermem. Anladın mı beni? Seni insan içine çıkaran da kabahat zaten. Ya kıskançsın sen, kıskanç. Harekete bak.